Bir insannı tüşüniñ, bu müellifniñ qaramanı Mansur adında 40 yaşında bir insan. Bu insan elinde yine Gaspıralı, İsmail Gaspıralınıñ kitabı, Hansaray azbarında dolaşa ve bir otura, geze, tüşüne, çoq teren meseleleri tüşüne. Milletimizniñ kelecegi, iqtisadiyadı, siyaseti, geostrategiya, geopolitika, edebiyat. Yaşlar içün kelecege yol atmaq lâzım, cesur olmaq lâzım ve tek qırımtatar meselelerinen oğraşmaya kerekmey. Bizde bugün, misal, qaç tane siyasetşınas bar, politolog? Bir dene, belkim. Qaç içtimaiyatçı bar, sotsiolog? Kene bir dene, eki dene. Ve olar da tek qırımtatar meselesinde oğraşa. Neden bizim qırımtatar siyasetşınaslar, politologlar, sotsiologlar dünya meselelerinen oğraşmay? Eserniñ bir başqa da emiyetli tarafı, ana tilinde yazılğanı ve bu bir publitsistik qolay tilde yazılğan. Bu onıñ içün bir böyle bir yañı bir keşif olacaq ve bizim, inşallah, tilimizniñ de inkişafına ve ana tilinde intellektual tüşünceniñ inkişafına sebep olacağına ümüt etemiz.